Dribble. Oh, panis. Tinira. Wala. Bano. Bano. Castro versus Kevin. Ay, ano na pala, Lemon James na pala. Lemon James. Out of bounds. Dribble. Sinusubukan ma-steal. Tinira. Pasok. Sablay pala. Dribble. Tinulak. Tinira. Wala na naman. Tinira ulit. Wala na naman. Patamaan ata ng ring. Dribble. Tinira. Wala. Ano ba yan? No. Baka tapos na New Year, wala pa rin panalo. Dinidribble, inikot, tinira. Wala pa rin, ni-rebound, tinira ulit, wala pa rin. Rebound niya ulit. Mga banu ata ate. Tinira, wala na naman. Score na daw siya, according to Lemon James. Dinidribble, op, tinira. Wala pa rin. Ang puta. Time out, Tek. Time out, full time out. Hanggang bukas na yung timeout. Dribble, iniwanan, Anak ko yan. nilayap, pasok, 1-0. Tingnan mo naman yung kabila. Dribble, sinubukan ma-steal, nabitawan. Op, tinira. Pablay. Pinahamon ni Lemon James si Castro. Inikutan. Wala. 1-1. Nabitawan. Dinidribble, tinira, 3. Wala. Nagdidribble. Op. Patay butike. Wop. Ang score na. 2-1 pa rin. Bulok. New Year na eh. Champion na ngayon Nebra. Alas 5 na Op, dinidribble. LeBron. GG. GG kids. Op, Gangnam Style. Wop. Dribble. Sinusubukan malusutan. Op, behind the back. Op, sprint. Pasabay. Foul Counted. Free throw. Ay, walang free throw. Bulok. Commentator natin. Napaka-pogi. Tommy. Tinira. Wala. Pa rin. Walang makapasok sa 3. Mga bonjing. Op, dinidribble ni Lemon James ang bolang kulay bilog ay hugis bilog. Out of bounds, airball. What happened, LeBron? Lemon, ano nangyari, Lemon? LeBron! What happened, LeBron? Airball, napakasakit. Dribble. Anong score? 3-1 ata. Op, dinidribble ni Token Text. Op, sprint. Wala. Tinira. Wala na naman. Bola ni Luke. Tres. No good. Patamaan lang yata na ring eh. Wala na naman. Time check, 4:56. Tinira. Matatapos yan, 6 o'clock. Wala na naman. Maglatag na tayo, Banig, Thomas. Change player. Change, sub. Sub. 3-2, tambak. Galing oh.
Luke. Tayo na daw. Si panalo. LeBron. Ako syempre.